Sehingga pesan saya untuk ke generasi leso ho'o gitu. Pesan saya untuk generasi sekarang, sekarang sudah sangat dipermudah. Iya, iya, iya. Ya, dari sisi misalnya transportasi, sudah itu kedekatan layanan pendidikan juga semakin dekat dari rumah. Tidak ada sebenarnya yang namanya drop out. Naring, naring kamping Morin, ai kekep manuk bakok. Oh, iya. Naring kamping Morin latang sangged disa di'a. Disa di'a ata poli tiba. Porong ntaung weru ho'o ga, tambang koe sot poli manga. Neka koe pande rehong kole ata poli manga. Oh, iya. Palong koe salang lako, latang ata tu'a, porong duat gula we'e le mane, cebo agu cedek. One neteng ntaung, naring. Iyo. Mori agu Jari, bate Jari agu Dedek. Mori agu Ngaran, bate Jari agu Dedek. Memang, saya rasa hitu sumber perlindungan hitu. Hitu ngaji ya. Jadi sembeng tedeng Mori Dedek, landing nuk kid ruku agu pake kid sake. Iyo. Serong dise empo, mbate dise ame. Kira-kira hitu tadi. Memang, jadi hitu ende masa kayak, jadi ruku dite Manggarai ho'o, neka hemong agu mamos, neka dopon leso. Itu tara dedek na kengko boto te mo, kut kengko sangged ase kae neteng beo, neka keta te mo. Yo, tabe mane, ende ema ase kae, wan koe etan tu'a, one temu tana, ata porong lonto torok loce neki dami. Ho'o salang lako ngong keta Werbo itu. Di salah satu destinasi wisata internasional yang sudah mendunia, yang sudah didaftar di UNESCO. Itu badan khusus di dunia internasional terkait dengan wisata-wisata dunia. Saat ini saya sedang berada bersama dengan Pak Hilarius dan kami sedang duduk-duduk santai, meregangkan kaki, relaks sejenak setelah menempuh perjalanan sekian jam dari apa tadi? Dari Wae Lomba. Wae Lomba. Pos 1. Jadi ya, sedikit kita cerita, kami coba menimba bertanya terkait dengan pengalaman masa lampau, masa kecil dari Pak Hila. Kebetulan Pak Hila ini di sebelah kanan saya. Masa kecilnya dia berdomisili di eta bia Werbo. Werbo apa ini? Iya. Cala nganceng koe tombo kut co'o danong hitu. Ho'o kin salang lako dite ko. Iya, baik, terima kasih. Danong ami du koe, loas le Werbo. Iya. Ome umur 4 tahun, 3 tahun, kami sudah bisa jalan sendiri. Oh. Nah, toe ma eko le ata tu'a ga. Yang uniknya waktu itu, ata tu'a juga dan percaya apa, toe ma anggota SDG ga kudut apa. Lego kat, lego, lepas kami kole. Oh. Umur 4 tahun itu, rame-rame kole. Lako ga? Lako mai te mai, ngo wa? Mai te mai, ngo wa Kombo. Iyo. Toe ma pala ponti te. Iyo, toe manga. Poli hitu buka, tapi ya lako lawa do gitu. Lako lawa do. Sama koe, kadang-kadang agu ata tu'a bimbing. Iyo. Du sekolah ami ga. Iyo. Jadi ya start mai sekolah, ngo daftar le ata tu'a wa sekolah. Wa nia sekolah? Wa Denge, sekitar Denge. Bo sekitar 1 kilo mai te mai. 5 kilo sampai wa Wae Lomba hio. Oh, gitu ya? Sekitar 3 kilo hitu lah. Taruhlah 9 kilo. Salang danong hitu. Salang danong, iya. Sekitar tahun pisa hitu ta, Pak? Tahun 77. 77? 77 kami kelas 1. Iya, kelas 1 lah. Iya. Tahun 77 kelas 1. Menempuh perjalanan 5 kilometer. Hanya 9 kilometer. 9 kilometer. Iya. Mai te mai. Mai te mai. Apa dia itu sekolah? Kalau start dari kampung, tapi kalau start one mai uma ga lebih jauh lagi. Oh. Iya. Manga ngasang ca uma dole, kami kelas 2. Oh. Pisa itu? Start dari situ pagi. Pisa kilo untuk menuju ke Werbo itu? Dari sekitar 4 kilo. Dari Werbo ke uma dole. Uma dole. Oh. Mai te mai ngambil gula, kudut ngo sekolah kelas 2. Tanpa anggota data tu'a, eme to'o ga. Potong siap bisa hang lebih itu ga. Langsung pedeng kami. Start ga masuk. Apa laseng kame dite danong du sekolah itu? Tete tapa. Tete tapa. Cala tete bopok. Tete kosot bopok. Bopok. Oh. Maka enak, wela enak. Kame. Bisa makan sampai 2 hari saya, Pak. Oh, gitu. Nganceng na'a apa itu? Nganceng na'a tapa. Tete teko agu apa, tese? Jadi ya, tete teko agu tete raja. Oh, berarti ya. Manga ngasang tete kentang tadi ya, berarti eta uma apa hitu? Uma apa ngasang? Uma dole. Uma dole hitu buka ya, peno hitu kan anggar apa? Peno tete raja agu tete teko situ. Iya. Mai hitu le mai apa ga, terus sama-sama agu teman-teman, ra'up le beo. Oh. Le reke gerang cama-cama le beo. Me paksa le guru harus repeng ngaji, maka dapat sampai jam 8, coba. Oh, di jam 8, coba. Jam 8, coba. Berarti ya to'o hitu jam pisa, kakor lalong. Sekitar jam 5 kami ga to'o ga. Kakor lalong. Kakor lalong. Di tana ga lonceng ga kakor lalong. Kakor lalong hitu. Kakor lalong, gerak tana, langsung, langsung to'o ga, poltang mame kalau tetua, Bu. Ama cema yo, dere apa hio danong? Dere ya. Tete tapa. Tete tapa hio apa? To, nang? To, to, nde, to. Tota patete, nggale ata mesen, bokong basko lagi. Ai hitu deri hitu. Cala, cala manga deri hitu danong ce'e. Manga ce'e danong. Jadi ya, di tana ga loncen ga kakor lalong. Kakor lalong hitu. Kakor lalong, gerak tana, langsung, langsung to'o ga, poltang mame kole ata tu'a bo. Ama, ce mai on, deri apa hio danong? Deri ya, tete tapa. Tete tapa hio apa? To, nang? To, to, nde, to. Tota patete, nggale ata mesen, bokong basko lagi. Ai hitu deri hitu. Cala, cala manga deri hitu danong ce'e. Manga ce'e danong. Jadi ya, setiap ami ga, pasti one ya, memang ata latang ngoel, berarti latang tunu ba diha. Oh, tunu kole. Latang tunu. Tetu ba dong. Latang tunu sampai 2 hari kami makan dia, Pak. Latang tunu? Latang tunu asli itu. Eme nggo ga kudut apa? Toe manga ya apa na banger ni, ti? Toe ma banger itu. Latang tunu itu. Karena latang subur tana baru. Mau, mau, mau. Sehingga ya latang asli, latang lokal. Toe ya hasil apa? Hasil persilangan. Manis, enak. Saya ho'o tong wan ga hang kame ga, itu wae lomba hio. Iya. Ai hitu bo ma botol nggo ba wae. Cai wae hitu tara tua, wajib hang wae hitu, poli hang ga inung wae. Agu nitu tong kali wae. Nitu kali wae ata manga. Berarti ya perkiraan ngo sekolah hitu bo dite ga jalan rombongan hitu bo ga jam pisa bo, jam 5? Jam 5 kami sudah bangun. Start. Oh, jam 5 bangun. Berarti jam 6 kami start. Berarti ya turun howan 2 jam, eh? 2 jam, 1,5 jam, 2 jam sampai lau apa. Ai, anda gitu laku datang ke sekolah. Repeng aja, Pak. Kadang-kadang olo ami kole cai lau, atau luar biasa ini. Iya. Pas du kole ga? Selama hari Senin sampai hari Sabtu, hang sut ba dami. Oh. Kadang-kadang mai tunggang lata tua le mai. Oh. Yo, ba bokong latang ami. Nia kaeng, Pak. One ma mbaru kole, Pak? Ma mbaru, no, mbaru di ira. Oh, mbaru di ira. Yo, mbaru tente so danong. Oh, iya. Poli hitu ga ya, eme taung bokong situ atau masih sisa, tetap ke werbo hari Sabtu. Oh. Jadi ya, bael guru nggo, lebe ko taung ke sekolah, atau ya werbo. Kadang-kadang izin kam ta apa usang mese. Berarti gelang ga? Iya, gelang kole ga. Berarti ya angkatan dite atau ya yang sudah apa namanya? Apa namanya, sudah kami yang angkatan saya yang pendidikan sampai perempuannya tiga orang. Oh. Yang perempuan dua orang kepala sekolah, laki-laki dua orang. Saya di Borik dan Pak Simpel di Jaong. Oh, masih ada? Iya, masih ada. Oh, Pak Simpel masih kepala sekolah juga. Oh. Itu di Jaong. Oh, itu. Pak Simpel Kalifan. Pak Hila itu kepala sekolah di Borik. Di Borik. Kemudian Pak Simpel di? Pak Simpel di Jaong. Di SD juga? Itu satu angkatan dulu, ya? SD Jaong. Satu angkatan. Satu angkatan. Iya. Begitu. Sudah itu di Manggarai Barat dua orang juga kepala sekolah. Oh, ibu siapa? Ibu Sabina dan Ibu Sisi. Oh, gitu ya. Itu angkatan dite ya? Angkatan lako cama hitu danong. Lako cama hitu danong. Berarti ya, oh, gitu ya. Tidak ada yang sebelum itu ada juga. Ada juga, ada. Pak Mundus mereka. Oh, Pak Mundus. Oh ya, Pak Mundus. Pak Maksi Jahidin juga di Wukulaku. Oh, do, ta ya lonto itu lopo. Sudah itu, sebelum kami itu ada Pak Daniel Mokor yang sudah meninggal. Pak Yan Ninggur yang Pak maksud tadi ya. Ada yang di luar? Ada yang di luar, ada pejabat, pejabat luar. Ada yang manajer Puskopdit Timor. Oh, iya. Ada Pak Doan. Masih aktif? Di atas kami. Oh. Ya, dia sudah berhasil juga dia. Lako wa'i hitu kin danong. Lako wa'i hitu, Pak. Wih, bapak bayangkan ini, nah. Oh, iya. Dengan perjuangan gitu. Iya. Setengah mati kami. Hari Sabtu naik lagi. Setiap minggu seperti itu dia punya rute. Sakit. Coba mungkin kalau Pak Hila bisa memberikan, apa namanya, pesan tuh kah, tentang seluruh perjuangan-perjuangan sekolah itu, apa yang mau dibagikan gitu. Sehingga pesan saya untuk ke generasi leso ho'o gitu. Pesan saya untuk generasi sekarang, sekarang sudah sangat dipermudah. Iya, iya, iya. Ya, dari sisi misalnya transportasi, iya, iya. Sudah itu, kedekatan layanan pendidikan juga semakin dekat dari rumah. Iya, iya. Tidak ada sebenarnya yang namanya drop out atau yang namanya tidak sekolah, itu tidak ada. Iya, iya, iya. Sementara waktu itu juga uang juga tidak ada, pemerintah sedikit sekali untuk Iya, iya, iya. Ya. Orang tua hanya hidup dari jual kopi waktu itu sedikit. Jadi kami sama-sama, kadang-kadang mereka titip sedikit 1-2 kilo kami bawa. Supaya nanti hari Senin mereka jual di pasar. Itu saja modalnya. Ya, ya, ya. Ya, modal untuk kami di sekolah. Sampai kami berapa orang yang bisa terus ke Kupang, angkatan kami. Ya, ada yang Selama akhir dan cita-cita sih, dong. Ada cita-cita. Cita-cita itu yang mendorong. Iya. Pandai raya. Cita-cita itu orang tua bilang, "Kamu tidak boleh seperti ini." Oh, gitu tadi sih. Oh, itu kalimat. Porong ami kalau taya. Ceo, kan nonton sih. Meu tega porong, jadi dia akan lebih koe nemean. Iya. Jadi ya, untuk ke generasi dite wale so ho'o ga, jadi ya, harus apa ya, berjuang, semangat, lebih semangat. Iya. Karena begitu banyak kemudahan-kemudahan yang didapat. Akses mudah, danong. Sempat memang waktu itu Hanya untuk orang tua tinggalkan Werbo, macam kampung-kampung lain Legang tadi. Iya. Kan mereka sudah tinggalkan. Baru golo juga. Legang ho'o ge ya, Pak Hilal. Apa Werbo kole ko? Kampung Legang ho'o. Tuh, itu, ya, tetangga, Ibu. Tetangga. Iya, tetangga. Tapi mereka juga punya niang, dah. Golo, baru golo. Baru golo juga. Itu punya niang. Punya niang lah. Punya niang. Oh. Hanya mengapa Werbo tidak kasih tinggal? Itu yang sampai sekarang. Iya, kan. Betapa orang tua mencintai, ya, dia punya kesuburan. Iya. Iya. Subur itu, ya? Subur sekali itu. Ai sebenar ta, Pak Hilal, kalau sebenarnya kalau sudah maju nunggu pe, tinggalkan Werbo, pindah ke apa? Iyo. Lau pindah apa, ke lau meu pe. Iyo. Ternyata tidak. Kombo. Iyo. Malah orang tua yang sekarang, macam kami punya kakak, iya, mereka lebih senang tinggal di atas. Iya, lebih apa, aman, damai, damai, tenang, sejuk sekali, sejuk tinggal di atas. Jadi ho'o ngasang buka tempat lonto dite ho'o, Poco Roko. Poco Roko, ya? Iyo. Co'o tara rokon Poco Roko, mungkin manga ada danong cerita. Tadi se, memang bukan di sini. Eta ho'o tong apa? Cala ngo roko, pernah roko ine wai. Oh, itu, iya, gitu. Oh, wejang roko danong. Oh. Rau kudut roko. Oh. Wendo danong, dite ho'o. Wendo danong. Oh. Ya, mungkin itu kan. Iya. Terima kasih. Luar biasa. Kasih tempat ga roko. Terima kasih. Iya, Poco Roko. Poco Roko. Poco Roko. Iya. Terima kasih banyak, Pak Hila, untuk informasi terkait dengan perjalanan sejarah perjuangan sekolah dite, no? Iya. Start dari Werbo ke apa ya, SD Ke SD Kadenge. Kadenge. Iya. Luar biasa itu. Jadi mudah-mudahan cerita singkat kita di sore hari ini bisa menjadi referensi panduan untuk memberikan motivasi dan semangat kepada generasi uwa leso ho'o itu. Iya. Kut neka ngo onde holes mejeng ase, neka toe mole lejong yo. Iya. Aya lampa pala ge para pun leso gitu. Jadi ya, wa curu wa ranga apa. Natas sekolah gitu. Danong dite harus menempuh perjalanan berapa? 9 kilometer. 9 kilo. Naik turun, jalan kaki. Iya. Mendaki, turun naik. Iya. Begitu. Melewati hutan belantara. Iya. Begitu, dengan menempuh berbagai, apa namanya, menantang berbagai resiko. Tetapi itu dilakukan dengan setia dan sungguh-sungguh. Dan akhirnya, coneng di Selama kami sekolah itu, Pak, iya, iya, saya lanjut sedikit. Iya, iya, iya. Tidak ada yang cedera. Tidak ada yang cedera. Oh, gitu nih. Iya, tidak ada yang jatuh, cedera. Co'o hitu ge, co'o hitu ge, Pak Hila. Dalam analisa itu, sembeng tedeng Mori mese. Karena setiap tahun juga orang tua buat upacara macam syukur. Oh, penti? Syukur, penti. Penti, syukuran. Setiap tahun berarti? Yo, itu disampaikan semua. Oh. Salah satu kalimat yang penti itu kan, salah satu wujud doanya. Kalimatnya, naring kamping Morin, ayo, kekep manuk bakok. Oh, iya. Naring kamping Morin latang sangged disa di'a. Disa di'a ata poli tiba. Porong ntaung weru holen ga, tambang kosot poli manga. Neka koe pande rehong kole ata poli manga. Oi, luar biasa. Hitu sa, kami keta koe situ kole bota Pak Hila gitu. Kut palong salang lako. Palong koe salang lako, latang ata tu'a, porong dua gula we'e le mane, cebo agu cedek. One neteng ntaung, naring. Iyo. Mori agu Jari, bate Jari kudut. Mori agu Ngaran, bate Jari kudut. Memang, saya rasa hitu sumber perlindungan itu. Hitu ngaji ya. Jadi ya, sembeng tedeng Mori Dedek, landing nuk kid ruku agu pake kid sake. Iyo. Serong dise empo, mbate dise ame. Kira-kira hitu itu. Memang, Pak. Jadi ya, hitu ya, ende masuk ya. Jadi ya, ruku dite Manggarai ho'o, neka hemong agu mamus, neka dopon leso. Itu tara dedek na kengko boto temo, kut kengko sangged ase kae neteng beo, neka keta temo. Iyo. Ini gitu. Kut nana ngger wa ase adat. Jadi ya, wa-wa nana wa-wa, olo-olo tombo, tombo olo-olo. Sale-sale tae, awo-awo jaong, lau-lau jauk, lele-lele. Kut pecing sangged weki ga, bae sangged ase kae, mopo lawo. One temu tana. Iya. Ceweng keta one temu tana ya, Satar Mese Barat. Ya, calang gitu tau, Mas. Iya. Begitu ya. Ami kole ite ga, ngo beo, misalnya start ngo sekolah, harus lo to'o le mai. To'o le mai. Wuat wa'i. Wuat wa'i de. Du ngo kuliah kole danong. Du ngo kuliah. Wuat wa'i. Harus to'o keta. Kole lama ga baro, latang te tiba ya. Ame poli tiba di'a ga jadi ya baro kole ya. Wali. Koen, apa? Lebe. Lebe koe. Yang penting tetap baro kamping ise empo nggitu, kamping Mori. Ame panggal kat one sa'i gala, lalis one sa'i ga, jadi harus we'e kole kete, kior kole beo kudut wali. Iyo. Begitu. Porong neka koe ya, oke bon kole rebo. Porong poli ya sekolah ho'o ga, ma koe ga uma duat. Uma duat. Memang itu tema ya. Tidak ada. Itu angkatan kami. Luar biasa. Semua ya bisa. Luar biasa. Iya. Iyo bo ga, dasar bo ga, apa, ata ita dite kole ga doing agu noing dite ga lut nuk kid ruku. Iyo, nuk kid ruku. Pake kid sake. Iyo. Sehingga sembeng tedeng Mori Dedek nggitu kole dise empo wura agu ceki. Hitu bo cala ya sumber perlindungan dite manusia. Selain Mori agu Ngaran, bate Jari agu Dedek, ata laring cai. Te suan ga neka hemong. Dise ende ise ema, ase kae ata pa'ang ble. Yang mungkin kita yakini saat ini mungkin poli lonto agu lawa do le bongkok Mori wowo sih. Iya. Nempung agu tenggeluk one osang surga. Ai hitu kole pa cala pedeng reweng toto tombo dise teki olon lut apa ngasang keberhasilan, apa keberhasilan bahasa Manggarai kita? Kalau keberhasilan bahasa Manggarai, Om X, apa keberhasilan bahasa Manggarai? Keberhasilan bahasa Manggarai itu. Bahasa Manggarai enggak? Dalam bahasa Manggarai. Apa yang ngasang ta? Kalau dalam ungkapan itu rombeng. Iya, rombeng. Jadi ya rombeng du kole. Iya. Jadi ya mose delek tiba di'a. Iya. Sehingga poli tiba sangged di'a ga harus wali sangged di'a. Wali. Wali sangged di'a. Itu sepadanan itu wali sangged di'a agu apa? Apa waheng sangged apa? Sangged da'at. Jadi perbuatan baik pasti akan mendapatkan ganjaran yang setimpal. Hal-hal baik nih. Luar biasa nih Pak Hilarius, terima kasih banyak. Wali di'a itu. Tiba di'a mose delek naka delek latang te pedeng reweng toto tombo pengalaman dite. Pengalaman ya. Tapi pengalaman bahasa Manggarai. Pengalaman. Pengalaman. Pengalaman sejarah ya lako wae dite danong di ciok kilo. Ciok kilo, ciok kilo mai le mai Werbo. Itu me style le mai beo Werbo. Tapi me uma apa hio ga? Lebih tadang kalau uma dole. Uma dole bo ngasang. Pisa itu, pisa. Sekitar 4 kilo kalau 4 kilo itu mai, berarti jarin ga 13, 13 kilo, Pak. Ngo sekolah lau SDK Denge. Denge. Jadi ya, ho'o de ga ciri ya apa ngasang lonto bongkok ame ne tae Manggarai, cau landuk. One ya bagian pendidikan SDK ya apa? SD Bori. SD Bori kan gitu. Jadi terima kasih banyak gitu. Terima kasih banyak. Jadi ya sekali lagi mudah-mudahan ini akan menginspirasi sekaligus memotivasi seluruh generasi Manggarai di mana pun ada berada dengan zaman sekarang ini kalau kita bandingkan dengan zaman-zaman lalu, oleh. Jadi ya banyak kemudahan yang kita dapat. Jadi tidak ada alasan ikut ngonde holes mejeng hese, temo lejong. Jadi ya bahasa Inggris nasi kayak neteng bea kut ngo apa, ngo sekolah, neka dopo. Iya. Gitu. Harus dolong molor paka cai olo. Kawe bae gelang haeng. Iya. Gitu. Kut ma panggal koe one segala, lalis one sai, agu merek one beke. Gitu. Kut lonto keta telo poco itu. One temu tana. Hitu ya, reweng dami ce mai apa namanya, pos 4 ya? Iya, pos 4, Poco Roko. Iya. Jadi ada sejarahnya Poco Roko itu karena mungkin wejang roko. Iya. Sampai apa tadi? Mungkin sedikit cerita tadi. Bahwa di waktu lalu? Di waktu lalu, ho'o wejang, ome ma kudut janji ya kudut wendo tau, te roko, no wejang. Oh. Iya. Wejang roko ya. Wejang roko. Bisa kali kita roko itu dong. Manga dang tadi te di sete. Inga te ma sentang ngasang. Bo ca kole empo dami, hae te kombaen no roko no ko co danong. Aya, pengaruh lako hanang koen ko co ini wae ho. Atau memang hitu mengapan? Wejang, kata. Oh, pengaruh asli. Bae tau apa? Oh, bae tau musi olo. Bae musi olo, poli ya tombo ga apa? Oh. Nah, ada kan itu, neka tombo. Oh, gitu. Gereng no. Oh, no gereng, gereng, no gereng apa? Wejang, itu Poco Roko. Oh, gitu. Cerita gereng yang si perempuan. Si perempuan. Dade la naran ko. Dade naran ya. Dade la cei ya teman dite da hitu ngoeng la gua. Oh, gitu. Padahal hia ga manga atan. Oh, manga atan hia. Hanya toe manga tiba, toe ma one nai dihan. Toe ma kop one pucu lolo, toe ma minak tiba one apa. Hitu mai roko itu ta sebenarnya. Oh, hitu ata ya pas one nawa. Pas one nai dihan. Pas one nawa weri one weki agu tuduk one pucu. Itu bawa cinta. Oh, itu alasan. Itu alasan. Mungkin nah itu judul nonton apa video. Jadi ya lonto ce Poco Roko. Iya. Begitu. Kudut ta. Tombo. Iya. Mana cocok. Terima kasih. Iya, iya. Matang le kole ya cari dia punya.